Donc, toɓɓe tati, toɓɓe ɗiɗi e kuntoy. Toɓɓere aranere nden, o yiɗi assises nationales ji wonɗi e waɗeede fewndo ɗo, senngo Lagine on e hoore winndere nden, senngo fof, ɓay senngo Amérique du Nord ɗo, kañum kadi assises ji goo no waɗeede e nder représentation diplomatique ji ɗin. Wi'uɗen ko honɗum woni ko tawata haray ɗen yiide e muɗum, walɗon ɗon kañum kadi waaju ngu jonneten CNRD on, mo tawata haray ɗen tori Alla e ɓe waawa mo jentitaade fii yo ŋakku on iwu. Toɓɓere ɗimmere nden ko o lancement mo tawata haray en yii ɗo hannde Bambeto ɗo, échangeur wonaaɗo e wi'eede on, o darnete, o mahete senngo ɗon on. O yii kañum Colonel Laay Mamad Dey arno hewti Bambeto ɗo. Cérémonie de lancement o waɗaa ko ɗum woni haray joƴƴingol birikiri aranere nden didugol ngol wi'en tun e pulal waɗaama ɗon. Haray non ko honɗum woni ko faamuɗen e ɗum maa ko honɗum woni ko taskiɗen yi'uɗen e ɗum ɗum? Muktar Ba, haray mi salmitike ma. E ɓe wi'etee ɓen Abdul Qadir Diallo, mi yetti on Ba. Kono ɗo woni haray toɓɓere men ɗimmere nden, toɓɓere tammere nden, haray ko kuntoy toɓɓe ko ndaareten si e nder o 30 minutes ɗo, si waaway haray jumpoyde e ɗum ɗon kadi. Mi torike non Alla yo hawrindina en e sawaaba e ko men e yewtude ɗo, mi waawa yewtude kon ko tawata haray no wondana en nafa e nafa aduna e laahara. Mi torike Alla kadi yo newnan on onon arɓe hewti ɗo ɓen, tawɓe hino mari annde, yo Alla ittan en anndeeji meɗen e mapulleeji meɗen ko marɗen. Yo jaɓan en ko wonɗen e hoorude, ko wonɗen e juulude, e kon ko wonɗen e ittude kadi sadakaaji. Amin ya Allah. Si mi hawriti e sawaaba ɗo, haray yetten Allah, sabu haray kanko woni ko moƴƴi e meɗen. Si ko aksa muɗum no waɗa, haray en torike Allah gooto, haray yo yaafano lan kon ko tawata haray mi oñike ɗon. En torike mo kadi haray yo o woɗɗin seytaane ka jonde meɗen ɗo. Haray onon wonɓe heɗitaade ɓen non ɗo yo yi'u faljande an nden, yi'e annditugol ngol wondema ko neɗɗo, mi timma, haray onon on lellitoto kon ko tawata hino lelli ɗon. Mi torike non Allah e waɗan en moƴƴere e yurmeende makko nden o juura nde nde jonde meɗen ɗo. Amin ya Allah. Haray ɗen fuɗɗaade ɗo sans plus tarder toɓɓere meɗen aranere nden. Nde tawata haray ɗon anndi ko o assise nationale wonɗo e waɗeede fewndo ɗo ni e kala ka tawata haray Guinéen joy no woɗɗi. Ko honɗum no woni haray on assise nationale, ko honɗum waɗi haray sombo makko? O assise nationale, disons qu'en pulaar, nous allons rapidement faire un clin d'œil à ceux qui nous regardent et qui nous écoutent en langue française. Et nous avons aujourd'hui deux points et quelques divers. Le premier point, c'est celui des assises nationales en cours. Quel constat à faire ? Le deuxième point, c'est celui du lancement des travaux de construction de l'échangeur. Quelle lecture faire aujourd'hui de ce projet qui vient d'être lancé par le CNRD ? Au niveau des trois, nous avons quelques divers que nous allons tenter de répondre parce que notre vidéo, nous voulons qu'il soit dans la fourchette des 30 minutes afin qu'on puisse se séparer ici rapidement. Et puisqu'aussi il y a nos abonnés qui se plaignent aussi du coût de la connexion Internet, ce que nous comprenons, et ce à quoi nous sommes en train de travailler, ce sur quoi nous sommes en train de travailler afin de soulager les uns et les autres. Donc, haray ɗo wi'uɗen, o yii ko ko innetee assise nationale, kon ɗum woni ɗum. Assise ko jonde, ko nden jonde nde tawata haray ino jooɗeede yewte fii kon ɗum wi'ana national, ko tawata ɗon haray no mofti kala winaaɓe ko jibinanɗe Lagine. Jooni non, est-ce que ɗum ɗon non ko senngo Lagine tun wona e waɗeede fii nden jonde ndaarogol no moƴƴintina hakkunde ɓen tawɓe haray hawreeji no hakkundeeji muɗum saakite moƴƴa haray yewtere nden? Ko ɗum woni haray ka CNRD on, hiɗon anndi ka lannoode hitaande 2021, kañum Colonel Laay Mamadi o waɗuno discours mo innuno effectivement waɗeteno haray assise ji fii moƴƴintingol hakkunde jamaa Lagine on. Hiɗen annditi non, wonande ɓen tawɓe haray ɓe yeggiti, haray darde saɗi maaɗa ko tooli tan, wonande ɓen tawɓe haray ɓe yeggiti, ado tawɗi assise ji waɗeede, eɗen anndi o CNT mo tawata on en wowli, en wowli haa joƴƴingol makko wi'uɗen en reconnaissance mo sabannde makko tawata haray ɓe suɓike hooreejo, ɓe joƴƴini ɗo wi'eteeɗo Dansa Kurma mo tawata menen on ɗo han jooni men reconnaissali ni CNT on, ni kañum golle wonaaɗe e waɗeede nder ton. En annditen non haray CNT on ko konko tawata haray no lonti Assemblée nationale on. Ɓen ɗon ɓay ɓe joƴƴinaama, ɓe immino ɓe yehi ka nder nderndi, ɓe yawno ka nder fulasooji, ɓe yawno e nder leydi meɗen Lagine on, ɓe yehi ɓe yiidoy ton e yimɓe e wi'a maɓɓe yawgol annda ko honɗum woni haray maapulleeji jamaa on. On tuma haray no gasa ko ɓe yawno haray ko humpitagol ko honɗum haray woni ko jamaa woni ko habbori CNRD on. E en même temps kañum kadi haray o transition ɗo ko honɗum jamaa on haray tanƴini, honɗum e honɗum waɗete e nder makko, éventuellement happu makko on ko haa honde tuma haray o juutata. Ɓay ɓen ɗon immike ɓe arti, hiɗen anndi ɗen golle ɗe ɓe wi'uno e wi'uno haray ko ɗo nafa alaa e mum. En tori non non ɗo non jamaa on wondema si ɓe yehi wota jamaa on haray wernu ɓe, wota jamaa on ndaaru ɓe, parce que yawgol werna ɓe, ɓe yawoyay ton modi, ɓe yawoyay ton ɓe waɗoya manipulation ji, ɓe inna ɓe yiidi e ɓee ɗoo fow, ɓee ɗoo wi'i haray ɗum ɗo ino maapori ɗum ɗo, ɓen taw ɓe ino maapori courant, ɓen tawɓe no maapori ndiyam, ɓen tawɓe no maapori ɗate, ɓen tawɓe kala ka Guinéen on maapori lekkolji e ko nannditi e muɗum. Wiɗen ɗum ɗo fow, ɓe addoyay ɗum ɗo, ɓe wi'a awa jooni ko ɓe jonnude gouvernement o, wi'a awa CNRD on. Ko ɗii ɗoo fow woni jamaa Lagine on ko hatonjini. Jooni non waɗugol ɗii ɗoo fow hino lanndi, par exemple, duuɓi 3, duuɓi 4, duuɓi 5. Wi'uɗen donc haray wota jamaa on yahu werna ɓee ɗoo, wota tawde e wernugol ɓe ɗoo haa wonoya awa ɓe arii ɓe yiidi e jamaa on, jamaa on holli ɓe ɗum ɗoo. Alhamdulillahi Rabbil Alamina, on nanii nde yewtere ɗon, on jaɓii nde, o weltanaama. Après ɗum ɗon kañum kadi, ɓay ɓe fokkitii ɗoo kañum kadi yahugol waɗoya kadi o assise ji maɓɓe ɗoo, ɗi tawata fuɗɗagol majji on taw ko Conakry ɗoo wi'aa haray no jooɗeede yewte. Hiɗen annditi non décembre, menen men holluno taw men inni discours mo kañum Colonel Laye Mamadi waɗno on, o wi'no ko assise pour vérité et réconciliation. Mo justice on hannde kadi yehi. Kono ɗum no woni haray on justice ɗon? Ko waɗugol sariya on annda. Si yimɓe ɗiɗo innaama hiɓe hawɓi, si joƴƴinaama moƴƴintingol hakkunde maɓɓe, jooɗetaake tun inne awa, ok, jooni onon ɗiɗo ɗoo, ko onon ɗiɗo marno haɓunooɓe mo kala mo yo accan oya jooni awa gasii haray, ndaare no yehire yeeso. Ɗen anndi hawre si nde waɗi, ko maa taw jentitoɗaa ɓen innuɓe ɓen hino mari hawre nden. Oo ɗoo inna ko ɗum ɗoo kaari waɗimmi, oo ɗoo kadi inna ko ɗum ɗoo kaari waɗimmi. Ñaawaa ɗon. Ɗen anndi e Pulaar nana e ɓe wi'a lefol gootol ñootaako. Kono no wi'anaa lefol gootol ñootaako? Parce que a waawataa ƴettude ko gooto wowlan maa tun, jogitoɗaa ɗum ɗon, wi'aa awa jooni hiɗa waawude waɗde ñaawoore. Ñaawoore toujours ko yimɓe ɗiɗo heɗitotoɗaa. Ɓen ɗon non yimɓe ɗiɗo eɗen anndi wano ko jomondiri e Lagine kon, hawre waɗunde Lagine nden, hay si tawii si nanngondiraama ko leñol e leñol wonde ko ɓeynguure e ɓeynguure nanngondirta, wi'uɗen hawre yimɓe Lagine nden saakite moƴƴa yewtere nden, hinaa affaire leƴƴi leƴƴi, hay si ko terlen ɗoo wonaa e naɓireede. Piiɗen misal, wi'uɗen a yi'ataa nden ɓeynguure nde tawata hiɗa waawi fuɗɗaade gibi manta soro on tigi haa fewndo ka on tigi fewndii ɗon, tawa jillaali nder ton ɓen tawɓe haray ko e leñol goo. Wi'uɗen hay a yi'ay wonɓe e nder suudu wooturu, tawa hara no gasa ko neene gootooɓe, kono haray naa baaba gootooɓe ɓe tawata ɓen. Oo ɗoo ko yettoore goo, oo ɗaa ko yettoore goo. Ɓen ɗon ɗiɗo, si innaama hawre no waɗde, ɓen ƴettataa kaafaaje nannga soppindirgol ka nder suudu maɓɓe. Sabannde ma ɗum ɗon non, alhamdulillahi rabbil alamina, contrairement e ko waɗi wano Burundi maa Rwanda, guerre civile waɗaali mo tawata innete kaari en ƴetti kaafaaje no yaade, naato e galle kaariiɓe warindire. Ɗum waɗaali yettude Alla. Donc, o assise ɗoo non, ko fii sifa ɗum ɗon si waɗii nun argol jooɗoo moƴƴintina hakkunde maɓɓe. Jooni non ɓe waraaɓe ɓen fow awa haray ko homɓe non jooni wari ɓe? Wi'uɗen gibi inna Lagine hendike indépendance muɗum on en 1958, haa fewndo hannde ɗoo yimɓe wonaaɓe nanngeede waree ɓen fow, ko politicien ɓe, ko gouvernement ji tawɗi haray hino mofti kala ɗin leƴƴi, woni e nder muɗum, woni e yawde nanngoya ɓen tawɓe kala hino dartaade. Woɓɓe non haray no ndaarde lan ɗoo jooni inna o ko naafigiyaagal haray toola woni e wowlude ɗoo. Sinaa ɗum ko honno tawiri gibi inna Lagine ko Lagine, ko fulɓe ɓen toujours wona hawreede e muɗum on en majorité ware. En yewtino ɗum ɗon e vidéo meɗen, ɓay haray oɗo e raɓɓinɗina e moni wota o juutu. Anndinɗen ko honɗum waɗi si tawi ko fulɓe wona ɓura wareede e ɗi régime ji, ko parce que ko pullo on ɓuri wonde dartaade. Si tawno kadi ɓe wonnooɓe dartanoode ɗo haray ko soosooɓe ɓen ɗon kadi hawrete e mum, si ko maninkaaɓe ɓen ɗon kadi hawrete e mum. Seede muɗum on, premier régime on, o warno leƴƴi ɗin fow, sa ndaari Kambuwaaro, wonaa pullo tun maynoo nder ton. Kono ko pullo ɓurannoo wareede nder ton. Laamu wonnoo ngun on tuma ko laamu innitoraango ko maninkaajo, ko maninkaaɓe, parce que ko maninkaajo wonnoo hoore mum. Kono ngun laamu ɗon kadi, ngu warno hay maninkaaɓe. Donc, ɗum ɗon holli wondema on régime ɗon, on crime d'État wannooɗo ɗon, naa maninkaaɓe tun wannoo mo, naa e hoore fulɓe tun kadi waɗanoo. Fop hari no tawdunoo e ngol laamu ɗon, no woniri non ko jamaa Lagine on fuu cippirnoo haa inna colonisation lannii, hannde kadi en hendike indépendance. Kono ɗoo en hendo indépendance ko annde panndi heɓuɗen, wano no woɓɓe goo karmokooɓe an yeetornoo lan ɗoo, ɓe inni naa indépendant heɓu wontuɗen, ko annde panndi heɓunoɗen. Ɗum ɗo haray ko lapsus tun woni e waɗude ɗo. Donc, en réalité, si tawi innaama ɗo hino moƴƴintineede, ko gouvernement on haani argol tuubana situation, waɗe moƴƴa duwaaji ɗin. Ko gouvernement on haani yawgol tuubitana citoyen ɓe ɓen. On non gouvernement ɗon, ko gouvernement tawɗo forestier ɓe no tawa mum. Si en ƴetti misal, wano Sékou Touré, premier ministre makko on nun hari ko Lansana Biavogi, on ɗon ko forestier jo. Ministère makko on kañum kadi wano o mo ɓe innata Diallo Telli waranooɗo hari ko pullo, kanko wonno ministre de la justice. Wano non non non. Si en ndaari wano ɓe wi'eteeɓe ɗo, wano Kaman Jaabi, Kamanjaabe ɓay waraama, maa ɓe wi'eteeɓe ɓen Kaba, maa ɓe wi'eteeɓe ɓen Keeta, maa wi'eteeɓe ɓen Jubaate, maa wi'eteeɓe ɓen Jabaate, maa wi'eteeɓe ɓen hay e Kuyaate, wano siɓɓe Omori Sanda ɗoo, tawɓe woɓɓe maayi ka kan. Ɓee ɗoo fow ko innaaɓe ko iwruɓe Haute Guinée. Kono ɗun haɗaali ɓe ɓay tun ɓe dartike, kañun Seeku Tuure on tuma ɓe naadano e kaso ɓe wara. Woɓɓe maɓɓe panda, woɓɓe maɓɓe fella. Donc en anndii ɗoo kala wonɗo e naɓude en e teeren inna en gere Lagine on ko pullo tun hawra e mun. Kon ɗoo woni déjà ƴawnude ɓernde meɗen, naɓa en e teeren mo tawata en inna yo enen kadi si en yottoto ko en yotto contre wano maninkaajo e piide misal. Ko ella njano mo haanuɗen wurtugol. Mi artita non kañun kadi e question mo lanndiɗen on. Jooni non a waraaɓe ɓen fow ko homɓe wari ɓe? Réponse on ko simple. Waraaɓe ɓen ko régime woni ɓe warde. Ɗin no régime ji ɗon, ko lanɗo woni e jonnude ordre ji ɓen tawɓe hara ko ɓorniiɓe tenue ji ɓen yoora paɗeeɓe, yaha nanga ɓen nangeteeɓe, adda naada ɓe kasooji ɓe ware. Tan Seeku ɓay lanni, hiɗen anndi ɓay Lansana Konte kañun kadi ari, on ɗon kañun kadi hari ko soosoojo. Kono régime on soosoojo ɗon Lansana Konte, wonaano régime tawnooɗo o nafii soosooɓe ɓen tun. Maa ɗun o wonii régime arnooɗo tawi yanii e maninkaaɓe tun, maa yanii e fulɓe tun. Lansana Konte kañun ɓay ƴettii laamu ngun, o yawnoo yaltini kala ɓe wonnooɓe ka kasooji, tawɓe ɓen ko e leƴƴi ɗin fow. O immi kadi o fondi, o fonnay Gine en fow. Kono coup d'État wannoo ɗon en 1985, ɓay hikkinooɓe yeeso makko on, hay si tawii fulɓe kadi no tawaa nder ton, si on ndaarii liste on, on taway fulɓe no nder ton. Ɓe yawnooɓe waɗi on coup d'État ɗon, ɓay nanngaama e coup d'État on échoui, fow warano kadi e ɓen ɗon e leƴƴi ɗin fow, kono ɓuranooɓe wareede ɓen ko ɓen tawnooɓe ɓen ko régime maninkaaɓe, sabu ko ɓe innunoo kon kamɓe fokkintinooɓe coup d'État on, ɓe inni ɓe hettitay woni laamu maɓɓe ngun. Donc, e yii ɗon kañun kadi régime on kon no yehiri ɗon, parce que ko leçon d'histoire wonɗe waɗde. Ka tawi ɗon ɗon kadi glissaama naɓiraa kadi ka senngo leñol. Waranooɓe ɓen on tuma fow en 1985, majoritairement maɓɓe e bonnanaaɗo ɓen on tuma ko régime innanoo ɗon, ko régime kañun maninkaaɓe iwɓe ɓen. Mais waɗunooɓe ɓen ɗon, est-ce que ko soosooɓe wano kañun Lansana Konte yawnoo waɗi ɗon? Est-ce que ko e innde soosooɓe ɓen o yawnoo waɗi ɗum? Na innde soosooɓe o yawnoo waɗi. Ko e innde kañun l'armée tawnoo ɗon dartinoke ɓen imminooɓe waɗi. Annditen non on tuma, hari si coup d'État waɗi, na innugol tun men waɗi coup d'État, men nangi président on, men naɓi mo, men sokoyi wano fewndo hannde ɗoo, maa ɗum men joƴƴini mo e nder résidence surveillée. On tuma hari si coup d'État waɗi, ƴiƴan hibbay ɓe wara kañun kadi waɗa ɗo coup d'État on. E piide misal, on tuma wano si en ndaari wano Thomas Sankara nun, ɓay coup d'État waɗi hakkunde makko e Blaise Compaoré, ɓe warno Thomas Sankara. Wano on coup d'État waɗnoo ɗon entre kañun colonel Lansana Conté e kañun on tuma général Diarra, kaa ko colonel Diarra kañun kadi, ɓe warno Diarra Traoré e kala ɓe wondunooɓe e maɓɓe. Si en ndaari kañun kadi coup d'État waɗnoo ɗon wano senngo Libéria, on tuma kañun kadi ɓe warno Samuel Doe. Wano non kañun kadi Samuel Doe kañun kadi no ari non ka laamu, kan kadi o warno wi'etenooɗo mi sikki ko Tolbert. Donc en anndi ɗin période ji on tuma hari coup d'État si waɗi, seede coup d'État on réussi ko tuma hoore lanɗo on jogitaa e junngo maa wallinaa e taabal. Hari ko non coup d'État ji ɗin waɗirayno. Donc Lansana Conté ɓen ɓe warno on tuma, hari ko ɗum ɗon wonno moddo on on tuma. En alaa e légitimude wi'en ko ko moƴƴi o wanno on tuma. Kono haray anndee tun ɓen dartinooɓe ɗon, na contre Maninka tun ɓe dartinoo. Ɓen kañun kadi waranooɓe ɗon, hinaa Maninkaaɓe tun waranoo e nder muɗum. Donc hannde ɗoo, si en innii awa haray réconciliation no waɗde, est-ce que ko soosooɓe ɓen yiltitotoo yaha tawa Maninkaaɓe ɓen inna accanee men ko ɓiɗɗo amen maa ko mawɗo amen on warannoo on kon? Naa non assise o waɗirta. No woniri non ɓay kanko Seeku Lansana Conté o ari, o innaano awa Maninkaaɓe ɓen koy ɓe immo kadi ɓe yaa ɓe yottoo. Maa ɓay o liɓii o régime ɗon, no woniri non taw déjà Seeku Touré ko mayde o iwri ka laamu, naa goɗɗo ari itti mo ka laamu ton, ko Alla itti mo. Donc, ɓay ɓe ari ɓe ƴetti laamu, ɓe araano ɓe inni awa mahi naaten e suudu Maninkaajo kala waɗen mo goɗɗum. Ɓe ari ɓe hendi ɓe wi'i on tuma CMRN, Comité Militaire de Redressement National, ko ɗum ɓe waɗnoo, ɓe ƴetti Guinéen fof ɓe waɗi nokku ngootun haa o jemma 1985 ɗon mo on coup d'État waɗi o échoui, ɓe nangi on tuma ɓe wari. Ko wannoo kon fof on tuma waɗirno ɗon. Laamu Lansana Conté ngun kañun kadi ngu yehi ɗon haa saakite moƴƴa yewtere nden, haa ngu hewtiri non kanko kadi ka ɗi événement ji fuɗɗii ɗoo, ɗi grève ji de janvier et février, wi'en tun jooni iwi 2007 on, ɗin grève ji kadi wannooɗi e ɗin manifestation ji wannooɗi on tuma fof. Hiɗen anndi leƴƴi ɗin fof warano on tuma, kono majoritairement kadi ɓuranooɓe wareede on tuma kadi ko fulɓe ɓen. Est-ce que non ɗon kañun kadi si innaama o hannde ɗoo ɗi assise ji ko réconciliation, ko soosooɓe ɓen arata inna awa, onon fulɓe ɓen aray mawɗo amen on maa ɓiɗɗo amen o waranno on accanee men? Ko ɗum waɗi si ɗen fuɗɗitaade yewtere nden terlen ɗoo, ko fii anndingol CNRD on hannde si assise ji no waɗeede, hinaa leñol contre leñol. Hinaa ɓeynguure contre ɓeynguure en tant que tel. Ɗi assise ji duwaaɗi waɗeede ɗoo, ko gouvernement haani immagol yaha tuubitanoya citoyen ɓe ɓen e population on, inna menen men waɗii huunde kaari, men na annatanda yo men anndu waɗuɓe ɓen, ko e innde gouvernement ji amen tawɗi ɗin ɗi jokkondiri, men woni arde men tuubarana on, men inna yo on accan men. Mais est-ce que no wi'ugol tun accanee men haaɗay ɗon? O naa ɗon haaɗata. Parce que piiwun si tawi bonnere waɗi, tanke nden bonnere ɗon nde ñawndaaka nde waawi waɗitoyde kañun kadi. Ko fii non wata nde waɗitu wi'uɗen justice ko maa waɗee. E piide misal wano laamu kañun Sékou Touré ngun, ɓay yimɓe waraama no woodi ɓen ɓe tawata hara ɓe anndaa haa weetaango hannde ɗoo ko honto waranaaɗo maɓɓe on surraa. Donc anndugol kaari ko ɗoo surraa tun, déjà ɗun ɗon ko soulagement wonande on tawɗo hino anndi hannde ɗoo pellet juuɓi capanɗe ɓaawo gibi on tii nanngano on ɗon maayi. Watti ɗun kañun kadi no woodi ɓen tawnooɓe ɓe nanngano e nanngande maɓɓe nden, hiɓe tooñaa, no wi'anoo ko traître ɓe, par exemple, no wi'anoo ko mercenaire ɓe, no wi'anoo on tuma ko impérialiste ɓe. Ɓen ɗon, ɗen tooñe waɗaaɗe e mawɓe maɓɓe ɗon, tuubitangol tun ɓen ɓiɓɓe maɓɓe ɓe on wi'a mawɗo maaɗa nannganooɗo on ko tooñanooɗo, ɗun ɗon tun kañun kadi weltinay fittana gonɗi on waɗanaaɗo ɗun ɗon. Est-ce que non hannde ɗi assises ji ɗoo ko sifa non woni e warrude? Réponse on ko simple, assises ji ɗin naa ɗun woni e waɗude. Hannde ɗoo non ko honɗun ɓuri waɗde taw problème on mo tawata o assise ɗoo, au-delà ko tawata men torike on, men inni yo on buudu ɗi assises ji ɗoo, men weltano on ɗon non ko tawata haray on jaɓii kadi nde yewtere ɗon. Kaka tawata ɗon CNRD ɓay immike ari, CD on si tawno haray ɓe waɗuno no haaniri non haray no moƴƴay. Ɓe immino ɓe yehi ka berɗe Bambeto. Ɓay ɓe immike ɓe ari ka berɗe Bambeto, ɓe wowlaano ɗon haala tawata wi'ete awa ko ka haala ɗoo, sabu ka ɗoo men accii ko waɗi kon. Kono simplement ko tawata kon tun yer ko ɓe immii ɓe ari ɗon kon, ɓe waɗi du'aaji e ɗen gaburuuji ɗon, goɗɗo wulli ɗon on foto saakita, on yii haa honto jamaa on weltino on tuma, jamaa on wawno on tuma wasi haray ko bullal yuwanongal ɓe e koyɗe woni ko itta. Tout ça ko honɗun wonɗen e yewtirde ɗun ɗoo? Ko hollugol haa honto hannde si CNRD on no faalanoo moƴƴinde, naa o folklore mo ɓe woni e waɗude ɗoo waawaynoo ittude. Hannde ɗoo jamaa Lagine on, hawre nden hay si barme on no tiiɗi o mettaa ñawndude. Fii honɗun? Waɗunooɓe ɓen maayiino, waɗanooɓe hoore muuɗun ɓen maayiino. Hannde ɗoo ko ɓiɓɓe waɗanaaɓe e ɓiɓɓe waɗuɓe wooda. Hay si tawi crime ji waɗuɗi gaanin ɗoo ɗin, no woodi ɓen waɗuɓe tawɓe han jooni no wuuri. No woodi ɓen waɗanaaɓe tawɓe han jooni no wuuri. No woodi woɓɓe hay e victime ɓe goo, soit ko barmuɓe maa ɗun ko belsuɓe, tawɓe han jooni no wuuri, no anndi kadi ko hombo waɗi ɗun. Wano ɓee ɓe tawata kadi cuuɗi mun lancanaama maa fusanaama, ɓen no wooda. Hino anndaa kadi ko hombo huɓɓinnoo bulldozer maa signondiri ndin kaydiiri wi'i yaw liɓoyaa suudu kaarijo. Maa ɗii confrontation ji waɗɗi entre élection ji ɗin. Hino anndaa kadi ko kaari imminoo ari ka suudu an, ardi e bedi kaariiji, maa leɗɗe kaariije, maa njarɗe kaariije, soppanimmi, bonnanimmi, waranimmi, lancanimmi suudu. Wano ɓee ɓe tawata na'i muuɗun waraama, soppanaama senngo foore, hino anndaa kadi ko homɓe imminoo yehi waɗi ɗun. Donc, o jooɗodal ɗoo, o kawtirgal ɗoo, waawataa moƴƴude tanke ɓen yawnooɓe waɗi ɗun yeetaaka wonndema ko ko waɗɗoo ɗoo duwaaka. Sariya kadi waɗee ɓen waɗuɓe ɗun ɗon ɓe naadee kaso si ko haanaa ɓe kaseede, ɓen bonnanaaɓe ɗon kañun kadi ɓe dédommagé kon ko ɓe bonnanaa ɗon. Donc tanke o justice ɗoo waɗaali, CNRD on si no faalaa ɓe waɗay assises ji un peu partout, si ɓe faalaa waɗay partout dans le monde. E piide misal ɗoo ni, ɗi assises ji ɓe woni e waɗude ɗoo à l'étranger. Ko honto yi'uɗon, par exemple, si en ƴetti ka États-Unis on ɗoo, ka tawata haray ressortissant ɓe Guinéen ɓe, ɓen Maninkaaɓe, Soosooɓe e Forestier ɓe, hino haɓidi ka leydi ka ɓe woni ton, ka leydi Porto. Hawre nde ɓe maridi nden haray no gasa ko ko ɓe annditata kon si ɓe hooti Lagine ɓe mari ton hawre ɓeynguureeji maɓɓe non. Ko ɗun woni e répercutaade ɗoo hannde. Si naa ɗun, en réalité, une fois tun Guinéenjo yalti leydi Lagine, o fottiti e Guinéenjo goo e leydi nokku goo, fow haray no fotoray, no jogoniri nokku ngoo tun, fow ko wi'etee ko men Guinéen. Ko si yewtoyaama non, inne an ko honto e Gine, o inna oo ɗoo ko mo Labe, oo ɗoo inna ko mo Manjana, oo ɗoo inna ko mo Boke, oo ɗoo inna ko mo Zerekore, par exemple. Ko ɗon non hannde kadi différence ji ɗin waɗata. Sinon, en tant que tel, si innaama, par exemple, événement fête nationale si no waɗeede, maa si innaama hino fotteede wano ka huntetee, maa si innaama hino fotteede wa ka iidi waɗetee, ko Guinéen ɓe ɓen fow woni arde fotta e juulirde, hiwrondira, fow weltondirana. Donc, en anndi en réalité, o folklore mo CNRD woni e waɗde ɗoo ka consulat ji maa ɗun ka ambassade ji, c'est du pipeau ɓe woni e waɗude. Parce que ɓen wonaa ɓe wi'eede ɗoo e jooɗo moƴƴintine, ko honɗun ɓe yewtata? Ko honto waɗi ka confrontation waɗi ɗoo, si naara wano senngo ko waɗiri kon terlen wano Mozambique, maa ɗun hawreeji waɗuɗi ɗi terle wano Angola. En alaa ɗoo ka innetee awa, ko ɓee Fulɓe ɗoo e ɓee Soosooɓe ɗoo, par exemple, piiridi e consulat kaariijo to. Toujours hawre on ko citoyen ɓe ɓen contre gouvernement maɓɓe on ko woni e waɗude. Donc, en réalité, CNRD no anndi koy ko haani waɗde kon, kono ɓe alaa waɗude. Si ƴetti ɗo misal wano, par exemple, Galapay, mi wowla ɗum ɗo e français. Ces assises nationales qui sont en train de s'opérer aujourd'hui en Guinée, c'est du pipeau que le CNRD est en train de faire. C'est du tapalé que le CNRD est en train de le faire. C'est une diversion que le CNRD est en train de faire. Et par ricochet, c'est une perte de temps que vous êtes en train de faire. Parce qu'en réalité, ces assises que vous avez prévues, ces assises dites nationales, ne sont tout sauf des assises. Parce que lorsque vous parlez d'assises, vous parlez de deux camps. Or, aujourd'hui, en Guinée, on ne parle pas de guerre entre ethnies, mais on parle de crimes d'État contre toutes les ethnies. À titre d'exemple, lors du premier régime, lorsque c'était le régime de monsieur Ahmed Sékou Touré, monsieur Ahmed Sékou Touré, bien qu'étant issu de l'ethnie malinké, n'avait pas commis des crimes contre les autres ethnies, mais il avait commis des crimes contre même ses propres parents de la Haute-Guinée. Et dans son régime, dans son gouvernement, il n'y avait pas que des Malinkés. Il y avait des citoyens de toutes les ethnies qui l'accompagnaient dans ce qu'il était en train de faire. Et lorsqu'il est décédé et que le CMRN est venu au pouvoir, le CMRN n'est pas venu pour dire nous vengeons toutes les ethnies contre l'ethnie malinké. C'est lorsqu'il y a eu coup d'État en 1985 que ceux-là qui avaient perpétré le coup d'État, dont la majorité était de l'ethnie malinké, et c'est lorsque ceux-là ont perpétré le coup d'État et qu'ils ont échoué, qu'il y a eu des représailles contre l'ethnie malinké. Mais regardez les victimes de 1985, il n'y a pas que des Malinkés, il y a aussi les autres ethnies, des Peuls, des Soussous et des Forestiers. D'ailleurs, faisons un petit rappel. Le régime de monsieur Ahmed Sékou Touré, son premier ministre était issu de la forêt. Donc, ce qui veut dire que son régime, le premier régime guinéen, n'était pas un régime malinké, mais c'était un régime dont le président était malinké. Et les victimes, comme je l'ai dit encore une fois, n'étaient pas que des victimes peuls, même si aujourd'hui, dans le conscient du Guinéen, il n'y a que les Peuls qui ont subi. Et dans l'entame, nous avons expliqué pourquoi la plupart des victimes sont des victimes peuls. C'est parce que le Peul a eu la malchance peut-être de se retrouver en ligne de front dans les contestations et dans les luttes pour l'émancipation et dans les luttes pour la libération. Voilà pourquoi il s'est retrouvé dans cette ligne, sur cette ligne de front, à être la principale victime. Mais est-ce qu'il est la seule victime ? Non, le Peul n'est pas la seule victime. Est-ce que le seul bourreau est malinké ? Non, le bourreau n'est pas que malinké. Parce que lors du second régime, ceux-là qui ont subi sont pour la majorité issus de l'ethnie de celui-là qui dirigeait. Donc, pour faire un résumé, aujourd'hui, ces assises ne devaient pas s'atteler à dire que c'est telle ethnie contre telle ethnie ou bien telle ethnie qui doit demander pardon à telle autre ethnie. C'est le régime, c'est les différents régimes qui se sont succédés par le biais des forces de l'ordre qui ont commis des forfaitures sur les citoyens guinéens. Donc aujourd'hui, si le CNRD était sincère, ils savent très bien quelle est la meilleure démarche à faire. Je vais vous poser une question toute simple. Les crimes de Galapay, de Zogota, de Saouro, si toutefois aujourd'hui on doit faire des assises, est-ce que c'était des ethnies qui étaient allées massacrer des citoyens de Zogota, par exemple ? C'était des hommes en uniforme. Et ces hommes en uniforme étaient en train d'exécuter des ordres venus de la plus grande hiérarchie, de leur haute hiérarchie. Et ces hommes en uniforme étaient de toutes les ethnies, même s'il y avait une majorité parmi ces ethnies. Donc, comprenons très bien aujourd'hui, pour ne pas biaiser ces assises, le CNRD se souvient que lorsqu'il avait pris le pouvoir et qu'il était allé au cimetière de Bambeto, le simple geste d'être allé se recueillir sur ces tombes-là était significatif. Les victimes l'avaient pris comme étant une reconnaissance tacite du tort que les différents régimes ont fait sur les citoyens. Donc, aujourd'hui, même si la plaie, elle est profonde, mais sa guérison n'est pas difficile. C'est juste la démarche qu'il faut et une sincérité dans la démarche. Le deuxième point que nous avons, c'est celui de ce lancement de ces travaux. Vous avez vu aujourd'hui, avec ce lancement de ces travaux, que ceux-là qui étaient venus acclamer, même si parmi ces personnes, parmi cette foule, il y avait des badauds, et comprenons bien que des badauds, ce sont des curieux, ce n'est pas une injure. Parmi cette foule, il y avait aussi ces curieux qui étaient venus regarder. Mais est-ce qu'aujourd'hui, le colonel Laye Mamadi a été lapidé à Bambeto ? Est-ce qu'il a été lynché ? Est-ce qu'il a été hué ? Il n'a pas été hué. Donc, contrairement à ce qu'on est en train de faire croire, il n'y a pas d'opposition d'ethnie contre une ethnie. Ce sont les différents régimes qui sont en train de poser des gestes, des gestes qui divisent le pays, qui feront que les citoyens vont continuer de se regarder en chien de faïence et qui vont continuer à perpétrer cette malédiction sur les citoyens guinéens. Aujourd'hui, la solution, elle est simple. Si au niveau de ces consulats, de ces représentations diplomatiques, on parle d'assises, est-ce que le Guinéen, lorsqu'il franchit la frontière guinéenne et qu'il se retrouve dans un pays étranger, il se regarde en Peul, en Soussou, en Malinké, en Forestier ? La réponse est non. On se regarde en tant que Guinéen. Dans nos passeports, il n'y a pas de subdivision d'ethnie. On ne parle que de Guinéens. Ce qui veut dire qu'en réalité, même si à l'étranger, certains Guinéens se regardent en chien de faïence, c'est en fait une méfiance qui n'est même pas se regarder en chien de faïence, ce n'est pas une haine en tant que telle, mais une méfiance due au fait que au pays, nos familles avec lesquelles nous parlons nous remontent ce qui se passe dans le pays. Ces politiques aujourd'hui doivent se ressaisir et comprendre. Quand je parle de politique, nous parlons effectivement de ces différents régimes. Et leur faire comprendre que le premier bémol que le PNRD a posé, ce geste qui a irrité, qui d'abord nous a fait notre opposition, a déclenché notre opposition envers le CNRD, c'est cette nomination de l'aéroport, ce baptême donné à cet aéroport qui s'appelait Gbessia, où ils ont dit qu'ils l'ont nommé, qu'ils l'ont baptisé Ahmed Sékou Touré. Personnellement, c'est là où nous avons commencé à voir et à comprendre combien de fois le CNRD n'est pas sincère. Sinon, comment comprendre que lorsque vous dites que vous venez pour réconcilier des Guinéens, vous prenez dans un régime d'exception, vous changez le nom d'un aéroport et vous le baptisez au nom d'un président qui est à la fois un héros mais qui est un tyran, mais dont le plus actif de ces résultats ou de ces bilans est celui du Camboiro ? Donc, tout ce que vous êtes en train de poser aujourd'hui comme acte, comme geste, est du pipeau. C'est du cinéma, c'est du folklore, c'est de la diversion, c'est une mauvaise foi de votre part. Parce qu'aujourd'hui, si vous êtes sincère dans vos démarches, vous devez reporter déjà cette appellation, ce décret que vous avez fait, sur lequel vous avez dit que vous êtes souverain, lorsque les victimes de Camboiro vous ont adressé une lettre pour vous dire de revenir sur cette décision, vous avez dit que c'est une décision souveraine et assumée. Vous pensez qu'avec ça, vous pouvez réconcilier les Guinéens ? Vous êtes en train de faire une perte de temps et nous faire perdre du temps. Si aujourd'hui, vous avez beau aller déclencher, lancer des cérémonies de lancement de travaux à Bambeto, si vous voulez, vous pouvez même partir dans toutes les familles et leur dire que vous allez les embaucher. Mais est-ce que vous allez faire revenir les victimes ? Est-ce que vous allez faire revenir à la vie ces personnes qui ont été tuées ? Et vous êtes en train de vous tromper. Nous avons vu ce que vous avez lancé là pour dire que cet échangeur, d'ailleurs, vous vous attribuez la paternité de ce projet. Ce projet date d'ailleurs du temps de général Lansana Conté. Parce qu'il y en a qui disent que ce projet date du régime de monsieur Alpha Condé. Ce n'est pas au temps du régime de monsieur Alpha Condé. Il en est de même que pour l'interconnexion à Nzérékoré, par exemple. Moi, pour avoir fait partie de ce projet capitale régionale, au cours duquel il y a eu ces extensions du réseau des capitales régionales, Kankan, Faranah, Nzérékoré et Labé, je connais très bien ce dossier pour y avoir travaillé. Donc, je sais que c'est d'ailleurs au temps du régime de monsieur Lansana Conté qu'il y a eu ce projet au niveau du ministère de l'hydraulique et de l'énergie pour faire cette interconnexion entre les pays. Donc aujourd'hui, si vous vous attribuez le résultat de dire que c'est le CNRD qui a fait ça, c'est de la mauvaise foi. Vous êtes en train de dire des contre-vérités. Donc, ne vous attribuez pas ce résultat. C'est la même chose aussi pour ces échangeurs. Ces échangeurs, d'ailleurs, qui commencent à partir de Hamdallaye jusqu'à Kagbele. Et pour preuve, l'échangeur de Kagbele déjà est en chantier. Alors, comment vous pouvez faire croire à la population que c'est vous, pour faire de la récupération, que c'est vous qui avez fait ça pour vous réconcilier avec la base ou bien sur cet axe ? J'ai vraiment déploré cette mauvaise foi dans cette communication. Est-ce que c'est en mettant, et c'est d'ailleurs le deuxième point, est-ce que c'est en faisant des terrains omnisports que vous allez régler le problème de chômage des jeunes ? Est-ce que c'est ce qui va régler le problème de stigmatisation que subissent ces jeunes? Est-ce que c'est en jouant, par exemple, du basketball ou du football ou bien du volleyball que ces jeunes vont oublier leurs frères victimes, c'est leurs proches qui ont été tués dans ces différents régimes, dans ces manifestations? La réponse est non. Vous êtes donc en train de perdre du temps, faire de la manipulation qui ne va pas aider. Et pour ceux-là qui vont dire que il faut applaudir, les jeunes vont être recrutés, ils vont être embauchés, c'est du pipeau vous êtes en train de faire. Parce que l'embauche suppose qu'il y ait la qualification. Et est-ce que vous allez tout simplement embaucher les jeunes dans la périphérie de Bambeto parce que tout simplement, ils sont habitants de la zone? Est-ce que sans la compétence, vous allez les embaucher? Parlant justement de compétences, est-ce que vous avez parlé, est-ce que vous avez pensé à ces écoles? Est-ce que vous avez pensé à ces centres où les jeunes vont apprendre? Aujourd'hui, l'éducation, elle est biaisée en Guinée. Aujourd'hui, ces mines qui devaient embaucher ne peuvent pas embaucher parce que tout simplement, les jeunes n'ont pas la formation, n'ont pas la qualification pour pouvoir combler ces postes qui sont vacants. Donc, encore une fois, cette manipulation, cette fuite en avant que vous êtes en train de faire, nous ne pouvons pas la cautionner. Ceux-là qui vont applaudir parce que vous l'avez fait, libre à eux de vous applaudir. Mais nous, nous n'allons pas vous applaudir parce que déjà dès l'entame, vous avez raté le départ. Vous avez raté la piste lorsque vous avez baptisé cet aéroport et que vous avez fait un forcing pour mettre un Dansa Kourouma au niveau de ce CNT. Contrairement aux autres combattants, nous, nous n'oublions pas et nous restons fermes sur nos positions. Tant que vous ne faites pas une dissolution de ce CNT, où vous changez ce président du CNT, nous allons toujours continuer à critiquer, à vous combattre jusqu'à ce que vous reveniez à la raison. Tant que vous ne changez pas le nom de cet aéroport pour tenir compte de la plaie, de la douleur de ces victimes, de ce régime, de ce tyran, de ce sanguinaire, nous allons continuer à vous combattre. Tant que vous ne dites pas qui sont ceux-là qui ont tué les enfants dans les différentes manifestations, nous allons continuer à vous dénoncer, à vous combattre. Tant que la justice n'est pas la boussole telle que vous l'avez prétendu, nous allons continuer à vous combattre et nous allons continuer à nous opposer à vos régimes et à vos faits et gestes. Ça, c'est un devoir que nous avons. C'est un engagement que nous avons pris envers ces victimes. C'est un devoir de citoyen que nous avons. Donc, encore une fois, mi arta kañum kadi ka pulal ɗo. CNRD o yi manipulation mo ɓe woni e waɗde on ɗo. Ɓe immike ka deuxième point ɗo, ɓe yehi ɓe inauguri o échangeur ɗo, ɓe faamini hannde ɗo ko kamɓe waɗi ɗum ɗo. Mi anndina on taw ɗo, interconnexion waɗuɗo on Zérékoré, ko projet mo tawata ko Alla hinno kañum Lansana Conté waɗuno on. Ɓe wolanino ñande goo e ɗo direct goo, mi golli e projet mo ɓe inni PCR, projet capital régional, projet tawɗo on ko Exim Bank Inde finance mo. On projet ɗon, pour y avoir travaillé, ko mi wonno nder ton, miɗo anndi fewndo ɓe wonno waɗde profilage on, parce que ko ɗum wonno on projet PCR, projet capital régional, ko Faranah, Kankan, Zérékoré e Labé. Ko ɗum wonno on projet ɗon, ko interconnexion, extension réseau on on tuma. Gibi ka mi waɗayno ɗum ɗon, hari no yewtano wondema interconnexion waɗayno entre la Guinée e kañum Côte d'Ivoire, fii yo taw hara Zérékoré on hawa heɓude courant. Imme yahe kala annduɓe ɓen série on ka woni ɗon, ino anndi central waɗaɗo ɗon on, HFO waɗanoɗo ɗon, kon woni ɗum ko heavy fuel oil. Ko waɗanoo ɗon ko ngari ko mazout, yo taw courant wonɗo on Zérékoré ton, ko on mazout ɗon waɗayno carburant nder ton, alimenta courant kañum Zérékoré ɗon. Miɗo anndi on projet moƴƴo. Kono yii CNRD ko yalti ɗo, ko faamingol kamɓe, ko kamɓe waɗi ɗum ɗon, alors que non ko Lansana Conté. Nayi dey, tan Alpha Condé ɗum waɗa, ko tan kañum Alla hino général Lansana Conté ɗum waɗi. Kono ɓay tun ɓe nunɗaa ɓe yaltude ɗo, ɓe faamina Zérékoré ko kamɓe waɗani Zérékoré on courant. Ko fenaande ñabbaande. En plus kadi ɗi échangeur ji ɗi wonɗo yiide ɗo, ko projet waɗanooɗo kadi gibi tan Lansana Conté, nayi dey tan Alpha Condé. Ko gibi tan Lansana Conté ɗi échangeur ji ɗo waɗa. Ɗin non échangeur ji hiɗi fuɗɗi kañum Hamdallaye, Bambeto, Cosa, kañum e cimenterie mi sikki e Kagbele. Ko ɗii ɗoo jowi on tuma yewtanoo fii muɗum. Gibi tan Lansana Conté. Seede muɗum o wondema na CNRD waɗi ɗum ɗo, o yii se ɗum a échangeur wonɗo e waɗde Kagbele on. Est-ce que on ɗon kañum kadi ko CNRD waɗi ɗum? Ko woni sabu ko tawata pays meɗen on alaa mbuuɗi, ko ɗum waɗi si ari ɓe ɗaɓɓude finansooɓe, bailleur de fonds ɓe, jaɓooɓe ñawlugol. Anndon non ɗum ɗo kañum kadi ko ñamaande ni, na dokkal, na mbuuɗi waaliiɗi kadi CNRD woni e ƴettude gollira ɗum ɗo. Fii honɗum mi woni e waɗirde o précision? Ko parce que innete jooni mi wiino ɗo non, awa CNRD alaa mbuuɗi ko yoɓira fonctionnaire ɓe ɓen. Ko honno tawiri non ɓe waawi lansude sifa o projet ɗo? Ko on communication ɗon ɓe yaltoyta. Fenaande ñabbaande. Financement, si innaama projet o heɓi financement, Ko mbuuɗi wona e waɗeede à la disposition so leydi ndin inne bon. Si on waɗii ɗum ɗo, min débloquanay on ɗin mbuuɗi ɗo, o projet ɗo yoɓe. Donc, ɓe waɗa ko ɓe innata kon appel d'offre. Appel d'offre on, si waɗaama ɗum ɗon kadi ƴettay tan, parce que ko compagnie ji buy arata soumissiona. Si ɗi soumissioni, ɓe ndaara ɗon non hannde kadi ɓe waɗa kon ko ɓe innata dépouillement. On dépouillement, si waɗaama ɗon, ɓe ndaara ko hombo ɓuri lanndaade coggu ɓurngu e hoyde ngun. Ɓe yewtida e makko, ɓe ndaara kadi techniquement, est-ce que himo gayna? Si ɓe anndii non wonde ma himo waawi golle ɗen, o yiɗo ko compagnie chinoise woni ko jonna golle ɗen. Si ɓe anndii ɓen ɗon non gaynay, ɓe lansa non golle. Ɗum ɗo non fof ƴettay lebbi lebbi. Seede on non na CNRD waɗi ɗum ɗo, au minimum ɗum ƴettay 6 mois, au minimum. Ça c'est ko ko ɓuri e raɓɓiɗude kon hara o processus ɗo fof. Ko honɗum haray awa CNRD on si woodii ka waɗugol ɗo? Ko heɓugol non hannde kadi haray financement on, parce que woodii compagnie ji buy, so on ndaarii kadi maquette waɗanooɗo on fewndo tan kañum Monsieur Alpha Condé. E o maquette waɗaaɗo ɗo on hinaa gootum. Fii honɗum? Ko parce que changement ji waɗii entre temps, ndaaraama innaama ɗum ɗo waaway gasude, si ko ɗum ɗo waɗaa, ɗum ɗo hewtay ɗo, bonnay ɗum ɗo, ƴettay o tan ɗon. Donc ɗii ɗoo piiji fof ɗi waɗay ton. Manipulation mo CNRD on no woni e waɗde e jamaa on ɗo, fii hollugol ngol e ko ɗon no woni ka diverji meɗen, hollugol wonde ma eɓe huli population on, eɓe ndaarude ko honno ɓe jeejitirta, ko honno ɓe gerirta, ɓe moƴƴintinira e ɓe ɓe yinni ɗo, ko ɓen ɓuri wonde ɗuuɗude e action ɗon, ko ɗum woni fulɓe ɓen. Ko ɗaɓɓugol ka weddintina sukaaɓe ɓen, faaminana ɓe menen meɗen yiɗi on. Anndon non ko ko wowlaa ɗo fii mum piiji tati ɗi ɓe wi'i ɗin, ɓe waɗay terrain omnisport, ɓe waɗay centre de réinsertion, ɓe employé kadi sukaaɓe ɓen, ko piiji nayi ɓe yewtuno fii mum. Nayaɓun ɗum kañum kadi ko waɗugol stèle, ko waɗugol e maanaa ko way wa statue un ni, fii victime ɓe ɓen innugol ngol, awa kala ɓen waraaɓe ɓen, awa seede on yimɓe waraama, jooni goɗɗum waɗete ka axe ɗon ka tawata. No anndirɗon non Place des Martyrs, hara hitaande kala ɓe adday fuleerji ɓe wallina ɗon, ɓe inna ɗum ɗo ko du'anagol maayanɓe en ɓen. Est-ce que non ko on waɗugol ɗum ɗon artirta ɓen mayɓe? Est-ce que hannde ɗo ko sanamuuji lanndi ɗen yo waɗe fii yo imme are ɗon inne awa ko recueillement waɗete? On ɗon taw déjà anndi ton FNDC on no marno projet waɗugol kon ko tawata ɓe waɗay musée fii kala ɓen waraaɓe ɓen ton hara fii maɓɓe yeggiteteeke. Hannde ɗo musée ɓurɗo e mawnude on, ɓurɗo e neeɓude on fii victime ɓe différents régime ɗi ɗin fof. Ɓuru kañum Camboiro. Fii on ɗum Camboiro waawaali wonde on musée mo tawata kasooji ɗin acceteno ɗon yimɓe waawa arde annda bete maama soro maa ko nder ɗo mayno. Par exemple, cabine technique, mo ɓe innayno on cabine technique, ka ɓe arayno ɓe brancha courant e yimɓe. Fii on ɗum ɓe lanciri nder ɗon, ɓe mutini ɗum ɗon on. Donc, ko weddintingol en jamaa ɓe woni e waɗude. Wota on nanngu weddintingol hoore mooɗon ɗo, yeeyon ndimu muuɗum, yeeyon mayɓe mooɗon, fii poste woy tosokoy, fii projet woy tosokoy wonaa ko e waɗeede. Taw koy déjà ko yennugol jamaa on CNRD woni e waɗde koy. Ko fuutennagol jamaa on CNRD woni e waɗde ɗo. Mi faalano ka yaltude ka suumayee ɗo, aranga ɗo jamaa on ɓe memminano CNRD ɗo fii yaltugol. Mais trop, c'est trop. Parce que ko ko CNRD woni e waɗude ɗo ni, à sa tête kañum colonel Laye Mamadi, ça commence vraiment à militer. Kono waawi ɗo yennude la mémoire de tous les victimes. Comment vous pouvez insulter l'intelligence des Guinéens, la mémoire de toutes les victimes des différents régimes et nous faire croire que c'est en faisant cette récupération que vous allez nous faire oublier ce que ces différents régimes ont fait? Pourquoi jusqu'à présent on n'arrive pas à identifier ceux-là qui ont tué ces jeunes qui sont couchés dans ces cimetières? Ce cimetière qui est à côté de cet échangeur que vous êtes en train de faire. Qui d'ailleurs sait si lors de ces travaux vous n'allez même pas toucher ce cimetière? Est-ce que on lanndike hoore mon on question? Est-ce que o échangeur ko ɓe woni e waɗde ɗo hewtoyta e ɗen berɗe ɗon? Est-ce que ɗen berɗe ɗon taw rasoytaake, ɗe tawata hannde kadi e yeggitoya yimɓe meɗen hino waali nder ɗon? Donc, wattane yila moƴƴa. Miɗo anndi o fuul yaltuɓe ɗo goy, hinaa fow yaltuɓe tawɓe ko kellal ngol kañum Laye Mamadi. Kono wota on faaminan Laye Mamadi wondema hiɗon weli kujinirde wano non. Yandi mi jeeji on. Sukaaɓe ɓen ka axe, les jeunes de l'axe, miɗo anndi que vous valez plus que ça. Je sais que maayanɓe on ɓen, ɓe maayi e hoore woɓɓe ɓen, ko onon ƴetti ɓe jogii ɓe haa ɓe gayni foofude foofaango maɓɓe sakkitoro ngo. Ko onon ƴetti ɗimmooɓe mooɗon ɓen e hoore kure hino yaltude e nder serdu, yaa naata e ɓanndu, ko ɗon ƴettuɗon ɓe ɗon, on accaali ɓe ɓe waali, naɓuɗon ɓe e wano woɓɓe naɓiraaɓe mère enfant, woɓɓe naɓiraaɓe ɓen Sino Guinée, naɓiraaɓe ka naɓiraa o, naɓiraaɓe Jean Paul Be, ko e juuɗe mooɗon ɗimmooɓe mooɗon ɓen maayi. On yeggitaali ɗum. Miɗo anndi naa poste woy tosokoy, naa machine woy bulldozer woy addeteegoy joƴƴine, ça et là yeggintinta on ɗum. Je sais que vous valez plus que ça. Je sais que vous avez une hargne, vous avez une détermination, vous avez une conviction et que ce ne sont pas ces manipulations qui vous feront fléchir ou oublier l'objectif que vous avez. La bataille va continuer et d'ailleurs elle va s'accentuer. C'est à partir de maintenant que le CNRD comprendra combien de fois, parce que là, trop, c'est trop. Nous nous sommes tus pendant que vous êtes en train de faire une diversion, pendant que vous êtes en train de nous faire perdre du temps. Mais là, les choses vont changer. On avait décidé qu'on allait faire une trêve jusqu'à la fin de ce Ramadan, mais vous avez profité de cette trêve-là pour dérouler votre agenda, votre calendrier. Pourquoi jusqu'à présent vous ne dites pas quelle est la durée de cette transition ? Pourquoi jusqu'à présent vous ne dites pas quels sont les membres de ce CNRD ? Pourquoi jusqu'à présent vous ne dites pas pourquoi ces jeunes qui ont fait le coup d'État sont encore en prison ? Pourquoi jusqu'à présent vous ne dites pas réellement quelles sont vos motivations ? Pourquoi vous n'arrivez pas à nous dire quels sont ces hommes en uniforme qui ont tué toutes ces victimes jusqu'à maintenant ? Est-ce que c'est si difficile de nous montrer des coupables ? Est-ce que c'est si difficile de nous dire quelles sont ces personnes qui sont coupables de ces différentes exactions au cours des manifestations ou bien lors des différentes manifestations ? Trop, c'est trop. Aujourd'hui, nous sommes très remontés contre vous parce que vous êtes en train de la diversion et de faire de la manipulation pour vous faire oublier l'essentiel. Or, nous, nous n'oublions pas l'essentiel. L'essentiel, c'est quoi ? Vous devez faire ce qu'il faut pour que ces assises soient des véritables assises. Vous devez commencer par révoquer ce décret que vous avez fait. Vous devez commencer par faire en sorte qu'on sache qui sont ceux-là qui ont tué ces enfants. Qui sont ceux-là qui ont tué ces différentes victimes ? Qui sont ceux-là qui ont emprisonné ? Ces personnes-là sont encore en vie. Nous pouvons les identifier. Nous pouvons connaître qui sont-ils. Pourquoi aujourd'hui vous êtes en train de faire des règlements de compte en faisant une lutte contre ces prévarications économiques plutôt que de nous dire qui sont ceux-là qui ont commis ces crimes de sang ? Pourquoi c'est si difficile que ça ? Parce que justement, ce qui vous préoccupe, ce sont vos poches. Ce qui vous préoccupe, c'est comment dérouler cette transition, comment rester au pouvoir. Nous ne le tolérerons pas, nous ne l'accepterons pas. Nous allons vous combattre et bientôt nous allons intensifier ce que nous avons fait. Nous allons passer à une vitesse supérieure parce que là, vous avez estimé que notre silence, c'est un abandon, ou vous avez estimé que nous avons peur et que nous ne voulions pas nous croiser le fer contre vous. Vous êtes aujourd'hui déstabilisés et ce que vous êtes en train de faire pour draguer les jeunes de l'Axe, ça ne marchera pas. Les jeunes de l'Axe sont des jeunes nobles, ils ont une conviction, ils ont une détermination et cette détermination, ce ne sont pas les liasses de billets qui peuvent nous changer. Soyez-en sûrs, le FRAPP va frapper et nous allons continuer cette lutte. Nous allons d'ailleurs l'accentuer. Vous allez nous voir bientôt. Vous allez comprendre que ce que vous êtes en train de faire là, en amusant la galerie, nous ne le tolérerons pas et trop c'est trop. Donc, haray jamaa ko mi wata o yeetaade ka divers ji ɗo. O yii ko CNRD woni e waɗde ko. Nde meɗen nanngude wi'ugol ɗo hinaa nunɗuɓe ni, hinaa wonɓe wowlude goonga, naa feewuɓe. O yii gibi ɓe ari ɗo, ɓe déclarali biyenji maɓɓe ɗin. Ɓe yeetaaki en kon ɓe woni membre CNRD. Ɓe yeetaaki en durée de transition. Ɓe yeetaaki en kon ɓe woni e warude. Ɓe adori ƴettugol initira o aéroport Ahmed Sékou Touré, tawɗo wari différent jamaaji. So yii leydi meɗen ndin hannde ɗo no en retard, ko sabu Sékou Touré o. Parce que o fuɗɗoraaki laamagol leydi Lagine no haaniri non. Ka o fuɗɗori ɗo, o fuɗɗori ngayngu. O wari taw cadre ɓe ko Lagine mari kon fof. O senndindiri Lagine, o waɗi quatre régions. O waɗi wontirɓe Haute Guinée e wowlu Maninka tun. O waɗi wontirɓe Fuuta e wowlu Pulal tun. Wontirɓe Basse Guinée e wowlu Fori ɗum a wowlu Soso tun. Wontirɓe Tellem Guinée Forestière o accidi ɓen ɗon e hoore maɓɓe. Waraaɓe ɓen Zogota, waraaɓe ɓen Galapaye, waraaɓe ɓen Zawro. Enen ko leñol immino yehi waroy ɓen. Hiɗen anndi Nzérékoré hii nanngodira ton hakkunde Berseeɓe e hakkunde Koniyakaaɓe. Kono ko homɓe wonnoo ɓaawo, ko homɓe wonnoo sutende ɗum? Toujours ko kamɓe Alpha Condé en, e kamɓe ɗi différents régime ji ɗo, feƴƴuɗi ɗin fof gibi Tan Seeku, Lansana Conté, e kañum Alpha Condé, e kañum ɗo, kañum kadi ngu laamu ɓee ɗo. Toujours ko ni wona e waɗeede. Ngin manipulation wi ɗo ngin marsata. Hannde kadi ɗo, ɓe holli en haa honto ɓe huli, ɓe holli en ɗo. Kono ngo yawitii fii hoore mooɗon. Hiɗon yawitii ɗo piyun kun jogiɗon ɗo, kun tawata so wattaniila e makko moƴƴa, on annday. On sika ko honɗum ɓe ari ɓe memminori o échangeur ɗo Terlen Bambeto ɗon? Ko honɗum haɗi tawa hara ko échangeur Cosa on addetenoo waɗaade? Fii honɗum ɓe waɗde échangeur Bambeto, ɓe waɗa terrain Cosa? Fii honɗum ɓe woni e waɗirde ɗum? Wattane yila moƴƴa jamaa, anndon ko onon yawitiigo e fii hoore mon. CNRD ko huluɓe haa maayi wonɗon e yiide ɗo. Ko jiɓiiɓe ko honno ɓe waɗirta o transition maɓɓe. Ɓe anndi hannde ɗo ko ɓe mari dartotooɗo ɓe wo ko gooto, ko axe gooto on. O axe mo wonɗon yawitaade fii muɗum, ko o CNRD woni suusata. Ngol leñol ngol wonɗon e sikkude ɗo hiɗon tippini fii mum, CNRD suusaali ngo. Différents régime ji déjà arɗi ɗin fof suusaali ngol leñol. Ko honno yawitii fii hoore mooɗon? Ko honno waɗata ɗo yawe ɗon? Fii honɗum? Parce que on waɗante ko moƴƴi tun, yeggiton bone ko waɗanano ɗon fof. A menen non ko sendi men ɗo e wonɓe e waɗde cippiro ngo, men yeggitaali hay huunde. Meɗen jogii kadi ka men jogitinoo ɗon. CNT on, men inni men reconnaissaali CNT on. No woniri non, men reconnaissaali président makko, men reconnaissaali kala kadi ko waɗete. O yii ko o CNT ɗo, ɓe fondi ko on waɗanta ɓe durée de transition on ɗo. Alors que non charte mo ɓe jooɗii mo ɓe windi on, mo tawata ɓe yeetaaki en kadi ko hombo windi mo. Ɓe associaali en muɗum, ko nder ɗon tii ɓe waɗi piège maɓɓe mo ɓe uni on e nder muɗum kamɓe tigi. On charte ɗon wi'aali ko CNT on ƴettata joƴƴina, wowlanta en durée de transition. On charte ko wi'i ka article makko 77, ko wondema ko waɗata charte on, ko CNRD on, mo tawata en anndaa han jooni ko homɓe, e kañum force vive on. On non force vive ko parti politique ji ɗin, ko syndicat ji ɗin. Naa dey on CNT assemblée mo ɓe joƴƴini mo tawata kamɓe tun anndi ko honɗum ɓe joƴƴiniri mo, ko honɗum woni e waɗude. Ɗi assises ji ɗi ɓe woni immaade ɓe waɗa ɗo kadi, on jaaraama, on moƴƴo, on weltanaama ko tawi kon on yahaali tawdoɗon e maɓɓe waɗugol perdugol tawwi ɗum. Jooni non ɓay tun ɓe alaa nanude, ɓe wondi, ɓe hollude en naqqa suye, enen kadi ko e rewnuɓe ka duwa ɗon. Préparé, men innuno ɗo, men habbotono hari haa suumayee on lanna, si men fuɗɗo waɗde activité ji. Kono ɓay tun men yii ɓe fuɗɗike waɗde manipulation wi, ɓe fuɗɗike faaminangol en wondema ɗo ko ɓe woni e waɗde kon kamɓe, ko yiɗugol en, en hollay ɓe ɗo, hinaa giggol tiga on, hendagol hoore nden fuƴa nde ɗo, naa ngol giggol waɗeten ɗo. On annday ɗo non, je m'adresse à vous, vous du CNRD, et je suis en train de vous pointer avec le doigt. Ce ne sont pas des menaces, ce sont des mises en garde encore. Qui suis-je pour vous menacer ? Mais je suis quelqu'un pour vous dire que le chemin que vous avez entrepris, c'est un chemin qui va vous conduire droit dans le mur. C'est un chemin qui ne sera pas du tout profitable parce que nous ne le tolérerons pas. Désormais, hari mi innuno, mi waɗataa direct ji moƴƴa ka suumayee ɗo, kono sabu ko tawata kon, min anndi ka suumayee ɗo ɓe wonno profitude fii waɗugol ko ɓe waɗata kon. Si Alla jaɓi ɗo jooni, déjà jour ji goo aroyay ɗo ɗi mi waɗata direct ji ɗiɗi e nder ñalla. Anndintingol jamaa on ko ɓe woni e waɗde kon. Ɗi information ji ka CRIEF ɗo, ko ɓe woni e waɗde ɗo règlement de compte, mo ɓe woni e yande ɗo e RPG ɗo, tawɓe ɓen ko mbuuɗi ɓe woni ɓe ɗaɓɓirde ɗo. Ɗum ɗon kañum kadi, nous ne le laisserons pas, parce que c'est injuste ce que vous êtes en train de faire. Sinon, pourquoi jusqu'à présent monsieur Dadis n'est pas rentré dans le pays ? Si vous êtes sincère, pourquoi jusqu'à présent il n'y a pas eu démarrage des assises du 28 septembre ? Pourquoi jusqu'à présent vous le faites ? Vous n'êtes pas du tout sincère. Vous n'êtes pas sincère et ce manque de sincérité fera votre échec parce que vous aviez promis que vous n'allez pas répéter les erreurs du passé. Vous aviez dit que la justice allait être votre boussole. Aujourd'hui, hélas, non seulement que cette boussole n'est pas là, mais en même temps, vous avez désorienté toute la population et vous allez nous faire subir les erreurs ou les conséquences de votre amateurisme, de votre mauvaise gouvernance, de votre mauvaise foi, de votre... Je perds même mon latin parce que si je regarde ce que le CNRD est en train de faire, je trouve ça lamentable, je trouve ça regrettable pour un pays qui a subi toutes les difficultés du monde, un pays qui devait tout avoir pour décoller, mais malheureusement, vous êtes là à nous divertir, vous êtes là à nous faire perdre du temps et à faire